masalah kèng sè bhâghus aghâmana teppa' ka sè raddhin, berarti teppa' du kalè sampèyan. Kèng mon bertentangan, bâdâ raddhin, kèng ta' patè bhâghus akhlakka. Bâdâ ta' patè raddhin, kèng aghâmana beccè'. Nèka sè èpakon kabin, karna ka'dinto dhâggi' sè bhâkal adhâddhiyâghi bhâkal dhâddhi lan-jhâlânna pottrana ajunan saè. Karna rèng binè' nèka bânnè coma urusan èkapolong, tapè bhâkal dhâddhi embu'eng ana' kaulâ bân ajunan. Mangkana hadirin, è dhâlem syariat, at-tarbiyah qoblal wiladah, pendidikan sebelum anak dilahirkan, nèka bi' Islam èpakon mèlè orèng binè' solihah. Mon la rèng binè' nèka solihah, insyaallah pottra-pottrana bhâkal dhâddhi na' poto solihin bân solihat, mandhâr saka'dinto bâdâna orèng sè hadir sa'at mangkèn èpadhâddhi rèng binè' solihah kabbhi. Amin, Allahumma. Dan kaulâ ngabâlâ setiap pangajiân nèka pèkkèr rèng lakè' abinè raddhin, rèng binè' alakè ghântheng. Raddhin bân ghântheng nè mon èkèr-pèkkèr cangghuna ghu ta' coma onto' èghibâ ka olemman karo. Èghibâ ka pasar, angghâ' mon binèna raddhin. Èghibâ ka olemman, angghâ', kan sanèka ghi. Ternyata molaè roma ghu masalah raddhin ghântheng. Coba empèyan-empèyan sè la marè alakè, jè. Empèyan lambâ' kan mon lakèna ghântheng bhunga. Mon la apolong sakalè ghu abahas masalah ghânthengnga. Kan abahas akhlakka bân tèngkana ghi. Èngghi kan? Makè lo' patè ghântheng kèng mon paratèn, kan bhunga empèyan. Paratèn, lo' toman kasar, tanggung jawab, perhatian. Ghântheng lakèna empèyan, sala ghântheng soghi, kèng bân arè takaè'. Takaè' ka janda. Bân arè status empèyan las-mellas. Atè arassa cantong. Ngasik ko. Sapa nyabit asik ghi' buru? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla. Ajunan Kiai Haji Abdul Aziz Mughni, ajunan Kiai Haji Abdul Karim, ajunan Kiai Muhammad Sahar, ajunan Kiai Ahmad Siddiq Imron, ajunan Kiai Muhammad Anwari, ajunan Kiai Zakaria Sarjana Pendidikan Islam, Kiai Haji Syafi'i, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para guru, para alim, para ulama, juga dari jajaran pengurus Mifda Bangkalan yang juga turut hadir pada kesempatan malam hari ini, tokoh masyarakat, para sepuh pinisepuh, yang mulia Bapak Ahmad Farid selaku pemangku Desa Tumaja, beserta seluruh aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk otabâ apel sè hadir tanpa terkecuali. Juga tidak lupa Abah Haji Musawwir, sarjana hukum. Beliau merupakan anggota legislatif Kabupaten Bangkalan sè kasempatan mangkèn jhughân hadir di tengah-tengah kita. Bân sadhâjâ para rabu, para undangan, jhughân undangan kaulâ ajunan sè dhâggi' bhâkal hadir, èngghi ka'dinto Kyai Haji Imam Bukhari Muslim. Secara istimewa, ajunan Kyai Haris Abdullah Ghani beserta jajaran keluarga pengasuh Yayasan Madrasah Nurul Yakin, bân sadhâjâ para rabu, wali santriwan dan wali santriwati, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempatan mangkèn kaulâ ajunan sareng Allah ètakdir apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat, lebbi-lebbi apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Moghâ-moghâ apolonga kaulâ ajunan bânnè coma è dhumajâ bisaos, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ ajunan pagghun apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan anyo'on, moghâ-moghâ sadhâjâ sè hadir èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta. Amin. Kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, toronna ojhân ka'dinto merupakan toronna rahmat dâri ajunan Allah. Samoghâ'â kalabân toronna ojhân malem mangkèn sadhâjâ sè hadir ka'dinto du'ana mustajab. Amin. Akadhiyâ bâdâ sèttong dhâbu bahwa sala sèttong bâkto du'a nèka pastè ètarèma. Inda nuzulil ghais, ketika toron rèsè' padâ bân mangkèn nèka. Bân kalabân toronna ojhân nèka, ghânjhârânna ajunan atamba, karna al-ajru bi qadrit ta'ab, ghânjhârân nèka tergantung dâri nyèksa bân payana. Ketika tamba ojhân, tamba nyèksa, sehingga ghânjhârânna tamba bânnya'. Dhâddhi, pangajiyân sè abhâreng ojhân kadhi mangkèn ta' padâ ghânjhârânna bân pangajiyân bâkto terrang, bânnya'an ghânjhârânna ketika ojhân. Dhâddhi, mon taon dâteng ghânjhârânna terro rajâ'â polè, ambâ'âghi ka ojhân polè acarana nèka. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, berbicara terkait masalah pendidikan, pendidikan nèka ca'èpon ulama bâdâ duwâ', bâdâ pendidikan at-tarbiyatu qablal wiladah, bâdâ at-tarbiyatu ba'dal wiladah. Kalau pakai bahasa akademis, pendidikan pranatal, ada pendidikan pascanatal. At-tarbiyatu qablal wiladati wat-tarbiyatu ba'dal wiladah. Pendidikan na'-kana' nèka sè adhâddhiyâghi na'-kana' nèka saè, bâdâ prosessa amolaè na'-kana' ghi' ta' èlahèrraghi, bâdâ prosessa salastarèna na'-kana' nèka ampon èlahèrraghi. Ghulâ kala' ngabâlâ sanèka ma'lè sampèyan, nèka mon bâdâ na'-kana' asakola, ternyata pagghun meller, nèka ta' ghâmpang nyala'aghi pendidikan, karna biyasana è masarakat, mon bâdâ na'-kana' asakola, bâdâ na'-kana' mondhuk, kalowar dâri sakola'an pagghun mellèng, nèka biyasana penilaian diskriminatif nèka dâ' ka pendidikan. Dhâddhi, mon bâdâ na'-kana' bâk meller, orèng nèka pas ngoca' sanèka, "Enjâ' kèng dâ' remma sè asakola mè' pas pagghun bhughâng." Dhâddhi, sè jhubâ' pas sakola'anna mon pagghun bhughâng, èngghi napa èngghi? Dhâddhi, kapan mellèng, mè' pas akèco'an jâ kana'. Kèng lulusan dimma èko? Dhâddhi, nyangghu bâdâ sakola'an ngajhâri ngèco' dâ' iyâ. Tor kadhâng è masarakat mon bâdâ bhârâng sè ta' nyaman, sè ènilai jhubâ' nèka sakola'an. Kèng mon ana'na pènter, nèka sè èbâca kaadâ' rèng towana, ghuruna ta' mèlo. Apa ta' parcajâ sampèyan? Coba dâgghi' kanto nè pas bâdâ bintang tauladan, bintang pelajar, ghi. Molè dâri kanto sampèyan ghu ta' pas atanya, "Eh, mertonga ghellâ' èkolè sapa, juwâ?" Ana'na Misnari. Misnari, juwâ lakèna Sutiya, yâ. Sutiya, Sutiyana Mang Masru'i rowa morlek. Jhâ' makè embana ècapo' mon bhâghus. Kèng mon jhubâ' sè ècapo' sakola'anna. Dhâddhi, dân ghulâ mangkèn madâpa'a, ma' bisa mellèng na'-kana', ma' bisa meller, ma' bisa ta' pènter. Maka, mandhâr marèna pas ngartèya, mon sampèyan paham, maka mon bâdâ na'-kana' gagal di dalam pendidikan, itu bukan sekolah yang keliru. Bânnè kèyaè sè gagal, adâ' kèyaè ngajhâri jhubâ', adâ' sakola'an ngajhâri ta' bhendher. Ma' bisa gagal, ma' na'-kana' pagghun ta' pènter, mè' pagghun mellèng. Ketahui, pendidikan itu ada dua. Ada at-tarbiyatu qablal wiladah, ada at-tarbiyatu ba'dal wiladah. Bâdâ pendidikan sebelum ana' èlahèrraghi, bâdâ samarèna èlahèrraghi. Dan inilah yang akan menjadi pembahasan kita pada kesempatan malam hari ini. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Gitu. Napa? India. Rèken ghulâ ta' apotongan ustad sakalè, dâ' iyâ. Apa kèng polana ghântheng nyangghu artis? Pacè' rajâna korsèna. Apa kèng co-ngoco engko' èberri' korsè dâ' iyâ. Nèka bânnè untuk korsè toju', korsè manjheng sè cocok rèya, nè. Apa rèpot mon la korsè rajâ nga' rèya, nè. Toju' è adâ' sanèka mon abit lesso ghulâ. Mon nyandâr, èlang mon. Allahumma sholli ala Muhammad. Matè salon kontrol nèka ghi. Salon kontrol nèka matè. Nah? Nèka? Ta' odi' la, kan? Allahumma sholli ala Muhammad. Ah, demma' arè. Buru ka bârâ' è tèmor lega. Buru ka tèmor è bârâ' lorga. Ètemmo nga' rèya ngèbâ tang binè lè toju' dinna'. Bâca ghellâ' mara lè pola adâ'na. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, apa yang dimaksud dengan pendidikan qoblal wiladah? Napa sè èmaksud pendidikan sebelum ana' nèka èlahèrraghi? Ma' bâdâ ana' ghi' ta' lahir, tapè pendidikanna ampon bâdâ. Hal ka'dinto, bânnè ana' ketika anak belum dilahirkan nèka sè èdidik. Pasèra? Bahwa anak itu menjadi baik, na'-kana' nèka dhâddhi na'-kana' bhâghus otabâ bhunten, yang sangat berpengaruh nèka sè pertama adalah orang tua. Artèna, na'-kana' sè saè nèka hanya terlahir dari orang tua yang baik. Na'-kana' sè bhâghus, Ka'dinto terlahir dhâri orèng towa sè bhâghus. Na'-kana' sè saè nèka lahir dhâri orèng towa. Nèka bânnè ca'èpon ghulâ nèka. Nèka sè adhâbu ulama. È dhâlem pan-saponapan kètab èdhâbuwâghi, "Idza thaba aslul mar'i thabat furu'uhu." Mon rèng towa nèka saè, ana' bhâkal noro'. Artèna, ana' nèka napa ca'na rèng towa? Ca'èpon rèng Jakarta, buah itu jatuh tidak jauh dari. Ca'èpon orèng Dhumaja, mon bâdâ lèncak, pastè bâdâ brumana. Ca'èpon orèng Kokop, mon kabher ta' kèra abudhu' bârâsso. Ongghuwân, hadirin. Ana' nèka napa ca'na rèng towa? Maksodda kadhi napa? Ajunan para ibu dan ajunan para bapa', mon pottrana sampèyan terro saèya, sampèyan sabellunna ngarep ana'na saè, sampèyan rèng towana pasaè ghâllu. Mon sampèyan rèng towana nèka saè, ana'na nèka bhâkal saè. Karna ana' nèka tamaso' kacana orèng towa. Saèna ana' nèka dhâri saèna rèng towa, jhubâ'ân ana' nèka dhâri jhubâ'ân orèng. Jelas, jelas. Paham? Dhâddhi, mon sampèyan nèka bhâghus, otomatis ana' nèka bhâkal bhâghus. Kèng mon sampèyan ta' patè saè, jhâ' ngarep saè ka ana'. Apa-napa? Yâ jhâ' la buwâ ghu ta' pacang bhungka. Mon pao potè ta' kèra abuwâ pao rumanis. Cèlo' kèya. Èngghi napa èngghi? Napa ca'na bhungkana, hadirin? Sèra bhungkana? Rèng seppo nèka, lho. Bahkan, mon rèng towa nèka ta' bhâghus, ana' nèka makè bhâghussa orèng ta' parcajâ. Jelas, jelas. Mon rèng towana ta' bhâghus, ana'na makè bhâghussa tatangghâ ta' parcajâ. La, sarè bi' sampèyan ro' kanto nèka. Rèng towa lakè'na ta' patè bhâghus ahlakka, rèng towa binè'na jhung ta' bhâghusân kèya ahlakka. Ta' ajhâng-bhâjhâng, ka tatangghâ atokar, tho. Bân arè atokar. Andi' ana' pas ana'na bhâghus binè', pas bâdâ rèng lakè' mènta'a, ghu ta' kabbhi alang-lang. La, Cong, jhâ' terrossaghi, Cong, mon ana' nganu la. Bhunten, na' kana' bhâghus, Cong. Kakè lo' tao ka rèng towana, engko' sè tao ka rèng towana. Bâ bhunten jhâ' na' kana', Cong. Ca'na rèng Dhumaja ro, kalènthang jiyâ buwâna moronggi, pala rèng towana ngalanthang makè budhu'na dengghi. Ghu parcajâ. Padahal ana'na bhâghus. Kèng mon rèng towana jhubâ', orèng tako' ka ana'na. Èngghi. Sabhâligghâ, mon rèng towana bhâghus, ana'na makè la jhubâ' bi' orèng nyangghu bhâghus. È kanto mon bâdâ rèng towa, rèng towana sè lakè' apal Qur'an, embu'ung sè binè' apal Qur'an, bapa'na kèyaè, embu'ung nyaè, andi' ana', ana'na meller. Adâ' karèna pa-apa. Ta' ajhâng-bhâjhâng. Ro' ghâ tatangghâ kaca èpènthong bâsa kabbhi. Bâgiyân ka'-bhungka'an èrabâs kabbhi. Kèng bapa'na kèyaè, embu'ung nyaè. Tatangghâ sè ngoca'a tako'. Tatangghâ pas ngoca', "Bâdâ apa, yâ, lora harara?" Sèttongnga nyambit, "Torot, hèlap. Hèlap." Padahal masakat. Kèng mon rèng towana kèyaè, embu'ung nyaè, ana'na hèlap. Jhâ' makè ta' abhâjâng pas wali. Arapa? Eppa'na tako' ka Allah, embu'ung tako' ka Allah, ana'na makè meller. Bi' tatangghâ pagghun èarep kabhâghusânna. Atemmo è jhâlân, èpènta'è nomer togel ghi' na. Berpengaruh rèng towa, kan? Berpengaruh, kan, ghi? Dhâddhi, mon rèng towa, lebbi empèyan, Bu. Empèyan. Arè, arè. Ajo. Jo. Embu'. Embu' nèka sè cè' berpengaruhna ka ana'. Apa-napa? Karena embu' nèka bheddhâna ana'. Empèyan, mon kè'-lakè'an tang kanca lo' patè berpengaruh, Bu. Aho, aho, empèyan. Bâ ta' parcajâ. Torè-torè, kabâlâ bi' ghulâ. È Qur'an nèka Allah acarèta kadhi napa Nabbhi Nuh nèka andi' ana' nyamana Kan'an, Kan'an nèka kafir. Sampè' Allah carèta'aghi, "Ya bunayyarkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin." Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. Qala la 'asimal yauma min amrillahi illa man rahim. Kan'an nèka èajhâk Islam, èajhâk noro' kabbhâlâ Nabbhi Nuh. Kan'an nèka ta' endâ'. Padahal Kan'an nèka ana'na nabbhi sekaligus rasul, bapa'na Nabbhi Nuh. Nabbhi Nuh nèka bânnè coma nabbhi, rasul. Kèng ana'na Kan'an bisa kafir. Mon ngangghuy hokom akal, hadirin. Kan'an nèka pala lo' dhâddhiyâ nabbhi, dhâddhi kèyaè lèka. Pala lo' dhâddhiyâ nabbhi, dhâddhi ustad lèka. Otabâ dhâddhi lora, dhi'. Kafir Kan'an nèka. Ma' bisa kafir? Sèttong alasanna. Embu'ung. Kafir. Makè la bapa'na rasul, kèng mon embu'ung kafir, Kan'an nèka ta' noro' bhâghus, tapè noro' kafir, noro' ka embu'ung. Jelas? Nèka Nabbhi Nuh nèka, bapa'na Nabbhi Nuh. Nabbhi bân rasul, kèng polana embu'ung kafir, ana'na noro' kafir. Rèng Dhumaja rè, lakèna empèyan bânnè ustad, bânnè bhindhârâ. Pas empèyan ta' abhâjâng, tèngghu ana'na mon ta' dhâddhi ap-sa'ap, iyâ. Ta' parcajâ empèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas, jelas iki. Dhâddhi sè berpengaruh ka ana' nèka sè pertama, embu'. Apa napa ma' embu'? Karena ikatan biologis nèka sè cè' semmang ka embu' nèka lho. Satu, ana' nèka selama 5 bulân adhâ'âr dârâna rèng seppo binè'. Orèng binè' ngandung pan la omor 4 bulân kan odi' bhâji' ka saghi. Empèyan kan pas ngoca', "Eh, aghuli è kanan. Aghuli è kacèr. Eh, aghuli è bâbâ." Bhâji'. Bâ, empèyan ta' parcajâ, tanya'aghi ka embu' ro. Tangghâ, Bu', tangghâ, Bu'. Kan aghuli, kan? Mon odi'. Dhâddhi, yâ, mon odi', aghuli. Mon ta' aghuli, matè. Mon èli-ghuli, odi' polè, ta' tao empèyan. Sapa monyè ma' lambir saghellâ'? Torè, ana' nèka dâri 4 bulân sampè' lahir kandungan 9 bulân mè' bisa odi'. Jhâ' rèngan 5 bulân è lem tabu', ma' odi'. Karena anak itu mengkonsumsi darah orang tua. Lèbât bujel, lèbât tontonan. Dârâna embu' nèka èdhâ'âr lèbât bujel. Mangkana odi'. Sèttong, ana' nèka adhâ'âr dârâna embu' selama 5 bulân. Sè nomer dua, ana' nèka nyoso ka rèng towa binè' selama 2 taon. ASI, air susu ibu itu diminum oleh anak selama 5 bulân adhâ'âr dârâna rèng seppo binè', 2 taon adhâ'âr aèng sosona rèng seppo binè'. Mon bapa' kan karo nyombhâng flash disk sèttong karo. Apa tangghâ? Jhâ' empèyan sè malarat. Terus, ketika ana' nèka ghi' kènè', semma' ka bapa' napa semma' ka embu'? È dimma sampèyan toman mangghi bâdâ pangajiyân nga' nèka nè pas bapa' pas bân-embân dâ' iyâ. Tèngghu mon nè'-binè'an, yo. Ayo. Hah? Ghulâ ta' èkatèla'. Yâ dinah mon karo ta' èkatèla'. Oh, salon pakabâbâ'ân, Ka', ta' èkatèla', jâ, mon. Mon ta' èkatèla' raghâ, Bu. Bâh, salon. Bisa, bisa, bisa pakabâbâ'ân nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Èkatèla', mon ghi' korang paddhâng arè bâdâ enna' bi'. Heeh. Nèser. Ngartè ghulâ sampèyan sè entar jiyâ bânnè niat ngajhi, kèng penasaran. Yâ, ghulâ kapan bâdâ è masjid pas akoto', mè' kènè' ongghu. Arama kènè'-kènè' jhâ' odi' ko'. Bâh. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, Pak. Kita peddhâng, Bu. Peddhâng, peddhâng. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha ghulâ sè ketton salon nèka matè napa odi' nèka? Matè. Nah? Empon tèngghâl, ta' osa. Ta' osa, jhâ' ghi' mabecce' salon, yâ. Ghi' mabecce' salon kok molèya. Cek. Adâ' matè kabbhi. Matè. Yâ ella, dina jhâ' ghi' odi'i. Cek. Matè, kan? Aslina nèka salon nèka jhâ' sakènga èpaka' nèka nyarèng kabbhi. Karna sè è kanto nèka ta' sowara ghulâ. Èngghi, kan? Ta' sowara. Sè è kanto nèka jhughân sowara ghulâ kan ta' patè bâdâ, ta' èngghi? Dhâddhi, taon dâteng saè salon sè rajâ nèka tarèk pakabudhi bâ' èdu-paddu kassa. Dhâddhi, ma'lè nabrak. Mon mangkèn jhâ' ghi' allè molèya ko'. Empon, pon tèghâl. Hah? Ma' mènta India, lè' jhâ' imtihan, lè'. Acarana apolong bân masjid dalam rangkana imtihan. Pas èpènta lagu India. Yâ enjâ' mon acara imtihan nèka makè alagu, lagu sè mangandung nasèhat, dhi ro. Jhâ' pas mènta India, bola lalaongku, cang matinggal ta' ro-karowan rèng dinna'. Jhâ' acarana imtihan sè èpènta lagu India. Mon imtihan jhâ' buk, dâ' iyâ rè laguna rè. Jhâ' sampè' dhika loppa dâ' rèng towa binè'na, molaè èkakandhung sampè' sanonto dewasa, hantum Jawa honggi. Nah, aku ta' akopa'. Berarti sè dâ' niat nèko orkes rèya. Aku teppa' karè ngapa dinna' rè pajhât. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, terros, terros, ghi. Dhâddhi, yang sangat menentukan anak itu adalah orang tua. Rèng towa sèra sè nentowaghi. Embu' sè cè' nentowaghi nèka. Sampèyan mon ta' parcajâ jhâ' embu' sè nentowaghi, testimoni marèn. Toraè, ghi. Mon è Dhumaja nèka bâdâ na'-kana' sukses, mon è Dhumaja nèka bâdâ na'-kana' hebat, mon è Dhumaja nèka bâdâ na'-kana' pènter, toraè rèng seppo binè'èng ghu ta' andi' mal-amalan istiqomah. Mungkin ahli ngajhi Qur'an embu'eng, mungkin ahli sodako embu'eng, mungkin ahli dzikir embu'eng, mungkin ahli jâgâ malem, mungkin ahli apasa sonnat, otabâ mungkin embu'eng lebur ka ulama, hadirin. Toraè bi' empèyan bahwa ibu itu sangat berpengaruh. Apa napa sebab? Sèttong, sambungan secara biologis semma'an embu' ètèmbhâng bapa'. Sè nomer dua, pendidikan pertama itu bukan madrasah. Pendidikan dâ'-adâ' nèka bânnè kèyaè, tapè al-ummu madrasatul. Sè adidik dâ'-adâ' nèka embu', mangkana embu' nèka cè' berpengaruhna. Tèngghu bi' empèyan. Sè ngajhâri ngoca' ana' nèka eppa' napa embu'? Sè ngajhâri akhlak molaè ghi' kènè' nèka eppa' napa embu'? Kan embu'. Mon ana' ngakana, embu' sè ngajhâri, "Ayo, kalau mau makan baca apa?" "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Sèra sè ngajhâri nèka? Ana'na sampèyan èberri'in pèssè, embu' sè malaè, "Kalau dikasih bilang apa?" "Makasih." Sapa sè ngajhâri? Embu'. Lèbât èdhi' ngorèng, "Kalau lewat depan orang bilang apa?" "Permisi." Ana' ngènoma neggu' kalabân tanang kacèr. "Eh, tangan jelek, tangan bagus mana tangan bagus ini?" "Ah, minum pakai tangan bagus." Arapa mèla ghellâ', ta' èbâghi ènom, rè. Pagghun embu', bân sè sabbhâr adidik nèka embu'. Na'-kana' kènè' nèka mon embu' sè ngeppè', mon embu' sè adidik, pagghun pènter, jhâ' mon embu' sabbhâr, sala sabbhâr dâlâtèn. Kèng mon èbâghi ka tang kanca rè, Bu. Na'-kana' kènè' ètekowaghi ka tang kanca, mon ta' èrocet ollè 2 arè, yâ. Èrocet. Mon bi' kè' lakèng rè. Mon embu' kan sabbhâr, ana' ajhâlân bân embu'. Dâpa' ka tengnga jhâlân, atanya ana', "Apa jâ, Bu?" "Kobhurân." "Apa kobhurân?" "Yâ, kennengnganna rèng matè, Cong." "Mè' matè, Bu?" "Yâ, dâ' nyabâna, Na'." "Dâ' emma nyabâna?" "Yâ, tadâ' bi' Allah." "Sapa Allah jâ, Bu?" "Allah jâ Pangèran, Na'." "Bâdâ dimma Allah jâ?" "Yâ, adâ' kennengnganna, jhâng kennengngan jâ makhluk, Allah jâ Holik." "Holik mang Misnaji, ro, Bu." Bâkal mon bi' embu' paghun èjâwâb, èngghi kan? Coba atanya ka tang kanca rèya. Na'-kana' kènè' pas atanya, "Apa coba?" "Kobhurân, Cong." "Apa kobhurân?" "Yâ, kennengnganna rèng matè ro kan kobhurân, Cong." "Mè' matè, Pak?" "Yâ, dâ' nyabâna, Cong." "Sapa sè ngala', Pak?" "Ngallè, ngallè, ngallè, kambu, papeddhong cèthèk jiyâ." Ta' kèra èjâwâb, ta' kèra ètorodhi. Mangkana ana' nèka pastè dampak yang paling besar itu dari seorang ibu. Ajunan sanget nantowaghi. Èdu'aaghina rèng binè' Dhumajâ nèka mandhâr dhâddhi rèng binè' soliha kabbhi. Dhâddhi rèng binè' ghus-bhâghus kabbhi. Amin. Mon la sampèyan bhâghus, mon la sampèyan solihah, ana'na sampèyan bhâkal saè. Amin. Mangkana bi' Nabi Muhammad nèka, hadirin, perhatikan. Bagaimana Nabi Muhammad meminta, menyuruh ketika Kanjeng Nabi adhâbu, "Tunkahul mar'atu li arba'." Rèng binè' nèka èkabin marghâna empa'. "Li diniha, li maliha, li nasabiha, wa li diniha." "Li jamaliha, li maliha, li nasabiha, wa li diniha." Rèng binè' èkabinè alasanna empa', mon bânnè kèng marghâ raddhin, marghâ soghi, mon bânnè marghâ soghi, katoronan rèng beccè', mon bânnè katoronan rèng beccè', marghâ aghâmana. Èpakowa bi' Kanjeng Nabi, "Fadfar bidzatid din, taribat yadak." He, orèng Dhumajâ, mon abinèya sampèyan, kodhu alasan binèna sampèyan nèka polana marghâna orèng binè' bhâghus aghâmana. È tèmor compo' nèka, è Sampang bâdâ sèttong kèyaè makon ka santrèna, "Cong, mon abinèya, jhâ' mèlè rèng binè' sè raddhin mowana tho', sarè rèng binè' sè bhâghus ahlakka. Makè mowana lo' patè raddhin, kor ahlakka beccè' kabin. Makè mowana raddhin, mon ahlakka budhu, pajhâu." Nyambit, "Sapora, Kèyaè. Mon karo jhubâ' ahlakka pola ro'-toro' oca' èbâlâi kennèng ngobâ. Mon jhubâ' mowana yâ obâ'â bân apa, è, ko'?" Teppa' ka santrè pappa'na takaè ongghu, dâ. Teppa' ka engko' kèyaè nempong ka' ghighina bi' ko'. Lah, Kanjeng Nabi sè makon, "Ukhturu li nutfatikum." Rèng lakè', mèlè kabâddhâna ana'na. Mon abinèya pèlè rèng binè' nèka bâddhâna ana'. Mangkana bhâsana Kanjeng Nabi, "Li nutfatikum." Jhâ' kor akabin. Kapan raddhin pas èkabin, lebbi mangkèn nèka zamanna skincare bân MS Glow sapora. Mangkèn nèka napa-napa polè orèng, sapè kor èbeddhâ'i raddhin mangkèn. Apa-napa polè pas HP-na bâdâ filter mangkèn nèka. Jhâ' makè celleng pas potè. Èngghi, kan? Mangkana mangkèn nèka bânnya' paraban duwâdâ. Onèng paraban duwâdâ. Mon ngatèla' foto profil, adhu, cè' raddhinna. Ngatèla' aslina, adâ. Hanya, ajo nyamana paraban duwâdâ jhuwa. Bânnya', kan? Jhâ' aslina bhâi, napa-napa polè fotona ngatèla' orèng pamangkèn ta' asli. Mon mowana potè kèng lè'èrra celleng. Abâ, jhâ' nasè' ghuring beddhi bingkar, mowana glowing ollèna Bank Mekar jhuwa. Jhâ' akopa' empèyan sè èkoca'. Lakèna sè èpamajâr bân minggu 50. Beddhâng ghân 3 juta. Adâ' sè lakè' kaos sè bâdâ bâca'anna, "Istri glowing, suami gering." Enjâ' bânnè ta' ollè din maraddhin, Bu, kèng ghulâ matoro'a. Empèyan mon din maraddhin, jhâ' karo kèng mon tempona kalowar. Cè' è dinna' rèya, tar ka mantan raddhin, tar ka oleman raddhin, tar ka pasar raddhin, tèdungnga bân sè lakè' paènga' din-daddin, ro. Paraddhin ghi, hati-hati. Sekarang banyak saingan. Layani dengan baik. Sampèyan ta' ngèdhing bhertè ghi bahwa lebih hijau rumput tetangga. Mangkana pabiru rebbhâna empèyan. Ya, ghellâ' kakè, Lè'. Wah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mas'ala kèng sè bhâghus aghâmana teppa' ka sè raddhin, berarti teppa' du kalem biyan. Kèng mon bertentangan, bâdâ rowa raddhin, kèng ta' patè bhâghus ahlakka. Bâdâ ta' patè raddhin, kèng aghâmana beccè'. Nèka sè èpakon kabin, karna ka'dinto dhâggi' sè bhâkal adhâddhiyâghi bhâkal dhâddhi lan-jhâlânna pottrana ajunan saè. Karna rèng binè' nèka bânnè coma urusan èkapolong, tapè bhâkal dhâddhi embu'eng ana' kaulâ bân ajunan. Mangkana hadirin, è dhâlem syariat, at-tarbiyah qoblal wiladah, pendidikan sebelum anak dilahirkan, nèka bi' Islam èpakon mèlè orèng binè' solihah. Mon la rèng binè' nèka solihah, insyaallah pottra-pottrana bhâkal dhâddhi na' poto solihin bân solihat, mandhâr saka'dinto bâdâna orèng sè hadir sa'at mangkèn èpadhâddhi orèng binè' soleha kabbhi. Amin, Allahumma. Dan kaulâ ngabâlâ setiap pangajiân, kèr-pèkkèr rèng lakè' abinè raddhin, rèng binè' alakè ghântheng. Raddhin bân ghântheng nè mon èkèr-pèkkèr, ca'na kaulâ ghu ta' coma onto' èghibâ ka olemman, karo. Èghibâ ka pasar, angghâ' mon binèna raddhin. Èghibâ ka olemman, angghâ', kan sanèka ghi. Ternyata molaè roma ghu masalah raddhin ghântheng. Coba empèyan-empèyan sè la marè alakè, jè. Empèyan lambâ' kan mon lakèna ghântheng bhunga, mon la apolong sakalè ghu abahas masalah ghânthengnga. Kan abahas akhlakka bân tèngkana ghi. Èngghi kan? Makè lo' patè ghântheng kèng mon paratèn, kan bhunga empèyan. Paratèn, lo' toman kasar, tanggung jawab, perhatian. Ghântheng lakèna empèyan, sala ghântheng soghi, kèng bân arè takaè'. Takaè' ka janda. Bân arè status empèyan las-mellas. Atè arassa cantong. Ngasik, ko. Sapa nyabit asik, ghi' buru? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Terkadang mon ghi' apolonga sè èpèkkèr ghântheng, yâ, raddhin. Kèng mon la apolong bânnè urusan raddhin ghântheng, bhâghus napa ta' bhâghus. Mangkana empèyan jhâ' ghetton, mon bâdâ rèng lakè binè bâk ta' patè settèl, terkadang sè binè entè' ghâllu. Jhungadâ'i. Sè binè raddhin, sè lakè, bâ, empèyan pas ngoca', "Mè' endâ'." Arapa makè jhubâ'? Cinta itu datang bukan hanya karena alasan tampan, tapi siapa yang bisa memberikan rasa nyaman. Makè ghântheng mon maloka. Loka ta' adârâ. Makè jhubâ' mon ta' paju. Kan tennang empèyan mon lakèna jhubâ'. Jhâ' adâ' janda sè aghudhâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, na' poto sè saè nèka dimulai dari at-tarbiyatu qablal wiladah. Ponapa pendidikan sebelum anak dilahirkan? Kodhu èawwali dâri orèng seppo sè solihah, orèng binè' sè bhâghus aghâmana. Manabi orèng seppo binè' nèka ampon bhâghus aghâmana, manabi orèng seppo binè' nèka ampon bhâghus akhlakka, insyaallah kabhâghusân ka'dinto bhâkal noron ka pottrana. Toraè bi' ajunan, bhâghussa ana' nèka ollè dâri rèng seppo binè', ta' bhâghussa ana' nèka noron dâri rèng seppo binè'. Dhâddhi, mon rèng seppo binè' bhâghus, noron ka ana'. Rèng seppo binè' ta' bhâghus, noron ka ana'. Mon dhi bapa', napa sè noron? Bânnè bhâghus ta' bhâghus. Mon eppa' nèka sè noron, mengngè. Mon mengngè noron, tèngghu kanto mon bapa'na, hik, dâ' iyâ. Tèngghu ana'na, hok. Pon, sè partama. La baru sè nomer duwâ', salastarèna mèlè rèng binè' sè solihah, ada proses ketika rèng binè' ngandung ma'lè ana' nèka bhâghus. Mon è Dhumaja, bâdâ salameddhân kandungan ghi. Bâdâ. Mon rèng seppo binè' solihah, alakè, pas ngandung. Ketika ngandung bâdâ proses polè ma'lè ana' nèka bhâghus. Kalabân cara ponapa? Kalabân cara èsalameddhin ketika kandungan 4 bulân. Bâdâ, bâdâ. Mon è Jakarta biyasana 7 bulân, pas ènyamaè selamatan 7 bulanan. Soalnya perutnya maju pelan-pelanan. Sorbhâjâ tingkeppan, polana tabu'eng malèntèng ollèna kep-keppan. Kokop, pèlèt betteng, polana ollèna alèt-lèt bâktona petteng. Dhumaja napa? Lèt-pèlèt. Oh, bânnè sar-osar. Lèt-pèlèt. Lèt-pèlèt. Omor 4 bulân, roh. Pas èmaca'aghi surah Maryam. Mon binè' ma'lè solihah padâ bân Siti Maryam, èmaca'aghi surah Muhammad. Mon lakè' ma'lè akhlakka bhâghus padâ bân Nabi Muhammad, pas èmaca'aghi surah Yusuf, ma'lè mowana ghântheng nga' Kholil Yasin. Hahu-hahu, pentong bân tisu rè kakè. Nèka ta' parcajâ jhâ' ghulâ ghântheng sampèyan. Ta' kèra parcajâ jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ salameddhân, kèng ta' langkong. Salameddhân pèlèt betteng, pèlèt kandhung nèka pateppa', karna dân kaulâ ta' onèng dhumajâ. Kèng mon èkokop, hadirin, pèlèt kandhung nèka bâdâ sè ta' sesuai kalabân syariat. Bâdâ remma èkokop, sè binè' èpatoju' ka korsè è tengnga tanèyan, bâdâ kanto ghi. Padâ èpatoju' kèya. Kapan toju' nèka èkokop pas èpanèddhâ' tellor. Bâdâ prosesi nèddhâ' tellor? La, ghân mangkèn ambuwâghi nèddhâ' tellor. Nèka tadyi'ul mal, nèddhâ' tellor nèka hokomma haram, ta' ollè, hadirin, ghi. Tung nèka. Nèka makè la adat istiadat mon la ta' cocok bân syariat, jhâ' toro'. Marè nèka èkokop nèka, pas nyèyor èpekka duwâ', nyèyor èpekka duwâ', marè èpekka duwâ', sè sasèbâ' pas èontallaghi ka budi, pas èsoro tèngghu nyabâ'eng. Mon nyabâ' dâ' iyâ, lakè'. Mon dâ' iyâ, binè'. Mon dâ' iyâ, lakè'. Mon dâ' iyâ, binè'. Mè' la tao bhâjâng kaulâ. Bâ kaulâ sè mèkkèr, mon bhendhu nyabâ' dâ' remma nyèyor jiyâ. Dâ' iyâ mon bhendhu. Ghu ta' malarat sajhâlânna mon dâ' iyâ. Wahahaha, iku. Marè sanèka pas èpandi'i, èsèramè tanèyan. Bâdâ, bâdâ. Bâdâ. Èpandi'i è tanèyan. Oh, berarti è compo' nèndhâ dâ' enna' berarti. Kaulâ ta' alaranga sè binè' èpandi'i. Kèng ta' langkong jhâ' pandi'i è tanèyan, ma'lè ta' èling-jhelling orèng lakè' sè bânnè mahromma, hadirin. Mungkin lakar kodhu mandi rèng binè' ngandhung nèka, pamaso' ka dâlem jeddhing, toro' bi' lakèna ka dâlem. Dâpa' ka dâlem jeddhing, la pas korsep, Ka'. Mon ta' dâgghâ bulus-bus jhâ' pakalowar binèna empèyan. Cermeddhâ, ko'. Apa cagopa? Pas èpandi'i tanèyan. Èling-jhelling bi' sè lakè', rèng lakè' kabbhi aghurumbung ajhelling kabbhi. Kaulâ ngabâlâ sanèka, pas bâdâ sè ghi' nyambit. Jhâ' rèngan sè èpandi'i asampèran, ta' akalambhiyân akodhungan. Kaulâ kala' nyambit polana sè èpandi'i nèka asampèran akalambhiyân akodhungan. Mon sè èpandi'i tanèyan nèka abhângkang, engko' ta' ngoca'a nolongna ajhelling bhâi. Cermeddhâ sakalè. Lakar asampèran akalambhiyân akodhungan, pas èsèlènè aèng. Kapan sèlènè aèng, kalambhina becca. Kapan becca, nalbut kabbhi dâ' iyâ. Akhèrra bellurânna paddhâng, tabunanna, apana polè pas bâk semmo lempo, pas enga' lemper sekken ghâllu talèna, ro. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng, adâ' bi' na'-kana' pasting-syuting. Rambutnya terurai rapi, bengkongnya rajo sekali, membuat kacong berdiri, kok. Jhâ' pandi'i tanèyan, mungkin kodhu èpandi'i tanèyan, bherri'i kombong. Topoè sampèr. Tapè rèpot è Madhurâ nèka, mon ghi' nyamaè tanèyan, makè èberri' èombongè sampèr, pokokna jhelling, èta sè sampèr dâ' iyâ kabbhi sè ajhelling. Bâ, makè rèng matè ro kan èsampèrè kan? Kèng makè èsampèrè jhâ' rèngan cèthak ajhelling kabbhi dâ' iyâ. Bâ, ca'na kaulâ mè' ghi' èkorong, mungkin ghi' èjhellinga. Kassa' sè èkorong ma'lè ta' èjhelling. Kamera, sesuaikan. Yâ, enjâ', mon ètoju' manjheng pas ta' noro', èlang cèthak ka sajân amal. Dhâddhi, mandi'i rèng matè, mandi'i rèng ngandung, ta' langkong, hadirin. Sè ta' andi' kepentingan, jhâ' bâgi ma'-semma'. Paham, paham, ghi? Nèka sè èmaksod nisa'un kasiyatun 'ariyat, rèng binè' akalambhiyân kèng padâ bân sè abhângkang. Akalambhiyân lakar, kèng mon becca jhâ' nalbut kabbhi ka'dinto. Akhèrra lekko'eng bâdâna paddhâng. Sè nèngalè orèng lakè' nya'-bânnya', jhâ' maghi ghulâ nèngalè sakalè. Lebur. Abânnya' ghu ta' normal ko' kèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros orèng binè' ngandung nèka, hadirin. Sè adântè' 3 taon. Sè adântè' ghulâ 3 taon. Empèyan sè adântè' ghulâ nèka 3 taon. Sè nyoro adântè' sapa, Bu? Engko' èpakatempo'na. Èrèken cè' bugângnga dâ' iyâ. Apana polè karo 3 taon? Makè 7 taon emang gua pikirin. Sorry, ye. Sapa bisa monyè wek-kuwek, nè? Kiyu, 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 kiyu. Mon la binè ngandung 9 bulân, ca'èpon ulama, dâ' remma malè ana' nèka bhâghus. Ketika binèna tèdung bi' sè lakè' èpakon osar tabu'eng maossaghi Asmaul Husna yang diawali dengan Ya Fattah. Mon ana'na terro pènterra, ca'èpon ulama, ketika sè binè' tèdung, osar tabu'eng maossaghi, "Ya Fattah, ya Alim, ya Fattah, ya Alim, ya Fattah, ya Alim." Kèng sè binè' dâlem kabâdâ'ân ngèddhâ, ca'èpon ulama. Mon ana'na ma'lè dhâddhi orèng sè mora rejhekkè, maossaghi, "Ya Fattah, ya Razzaq, ya Fattah, ya Razzaq, ya Fattah, ya Razzaq." Mangkata helikopter aja. "Ya Fattah, ya Razzaq," sambi osar tabu'eng binèna. Kèng jhâ' bâ-mabâ tako' ngolosot, Ka'. Begitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, lahir. Anèka nè. Mon la sampèyan lahir, ta' langkong kè'-lakè'. Sampèyan nèka mon sè binè' lahir, jhâ' u-jhâu. Toro' sè binè'. Nomer sèttong, ma'lè onèng sampèyan jhâ' proses melahirkan itu luar biasa nyèksana. Ma'lè onèng jhâ' rèng binè' lahir nèka antara odi' bân matè. Dhâddhi ghu'-lagghu' ta' pangghâmpang sampèyan nèka bângal ka rèng seppo binè'èng, bân ta' pangghâmpang sampèyan ghighir ka binèna, karna onèng jhâ' binèna ketika arèmbi' nèka luar biasa malarat èkadhibi'. Apa? Kan nyèksa, ta' ènggi, Bu? Kèng rembi' rè makè sakè', ghi' sakè'anna sonnat, Bu. Ta' parcajâ. Mangkana sampèyan jhâ' nu-manu ka lakèna, lakar sakè' rembi', kèng kancana ghulâ nè, lakèna sampèyan, jhâ' makè ta' rembi', asonnat rembi', sakè'an bân sampèyan rembi' rowa. Mangkana jhâ' ngal-bângal ka rèng lakè'. Ta' ènggi, Ka', kan sakè'anna sonnat, kan? Ajiyâ, Bu. Kamma sakè' asonnat bân rembi'? Torè. Rembi' nèka malarat napa ta' malarat? Nyèksa napa ta' nyèksa? Sakè' napa ta' sakè'? Jherrâ napa bhunten? Ajiyâ. Jherrâ napa ta'? Enten nèko. Sè anyama sakè' nga' rèya, rè. Ka', asonnat sakè' napa ta' sakè'? Jherrâ napa bhunten? Jherrâ. Ajâ sakè' ongghu. La tho'-kettho' è rapa ro sonnat polè, rè. Mon ta' karè ramong, yâ. Dhâddhi rèng lakè' nèka jhâ' u-jhâu, mon sè binè' rembi' ma'lè tao. Ghulâ noro', Bu, ketika binè ghulâ nèka rembi'. Oh, Bu, mangkana ghulâ ngèdhing kabbhi. Tarik napas. Keluarkan. Tarik. Keluarkan. Terros na' ajjhân. Ajjhân. Ajjhân ka bâbâ, na' ajjhân ka bâbâ. Bâ mon ajjhân ka attas, ghu ta' aderrep cang ghulâ. Terros na'. Ghulâ bâdâ è andi' ta' bettah haram noro' ajjhân sakalè. Korang dhiddhi' metto kemmè ko'. Ghulâ sampè' mangkèn mon nè'-binè' è roma ghighir, ro, Bu. Mon nè'-binè' ghighir, ro. Ghulâ nèka para' apèso'na la bâdâ è bibir kèng sè èkoca'aghina burung ta' dhâddhi enga' ka nè'-binè' sè ajjhân ketika ana' ghulâ lahir, ro, Bu. Apa-napa? Perjuanganna luar biasa ongghu, ta' ènggi, Bu? Ya Allah, antara odi' bân matè. Marè sanèka sampèyan bânnè pas ambu nyosowè salama 2 taon. Jhâ' rèng binè' mon la andi' na'-kana' kènè' nèka makè nganto ka dâ'remma mon ta' dâgâ ana'na ngèddhâ, ta' bisa tèdung, bhender? Ana'na tèdung, lakèna to'-bâto'an, ghi' terancam, ro. Tèdung pa' nyamana, kol 3 malem pas ana'na, jâgâ bi'-dhibi'ân maghi tem-mettem èkala' pas ètapetthaghi dâ' iyâ. Ambu sè nangès, jhâ' lopot teppa' ka èlongnga sè ètapetthaghi. Lakèna sampèyan jiyâ makè la ngèdhing nyangghu nolongè tengnga malem, jhâ' ngallè ka kamar bârâ'. Dâpa' kamar bârâ' nèka pas melkot sarongnga, pas èbukka'-èbukka', pas ètajâ'. Cèthak è attas ètopoè sè è bâbâ cècèr è lowar. Bâ ta' ènggi. Ana'na sampèyan marè nyoso, èsabâ'. Sampèyan tèdungnga, ghu ta' sè lakè' pas ngallè polè. Ngèddhâ' nè'è. Arapa, Ka'? Kacongnga ngèdhing rèya. Bâh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi rèng lakè' mon sampèyan rajina nèka lahir, jhâu-jhâu. Sè nomer sèttong ma'lè sampèyan bisa abhânto, ma'lè teggher. Rèng binè' nèka lahir mon lakè sè adântè', mon lakè sè ajâgâ, teggher ta' ènggi, Bu? Sampèyan makè la èjâgâ bi' tarètanna padâ binè', èjâgâ bi' embu'ung. Sampèyan nèka pagghun todus ka tarètanna makè padâ binè', jhâ' sakènga sampèr ta' sèpa'. Ènggi, kan? Todus makè padâ binè', sè matawa aurat, ju, todus ka tarètan, ju, makè padâ binè'. Kèng mon kalakèna sampèyan kan lo' todus, kan? Mè' todus jhâ' lèpa tao bân malem, yâ, Pa'. Èngghi, dhâddhi jhâ' sakèng bâdâ bhârâng ta' sèpa', napa ka sampèyan mon kalakè, ka'dinto ta' patè todus sè mènta'a tolong. Mangkana, toguwi. Nomer dua, anapa mè' lakè nèka kodhu semma'? Dhâggi' ketika ana' lahir, ma'lè langsung èadâni è kopèng kanan, iqomah kopèng binè'. Adzan kopèng kanan, iqomah kopèng kiri otabâ kacèr. Ketika èadâni nèka ca'èpon ulama, sè partama, mon na'-kana' lahir langsung èadâni, salima min ummis sibyan, èpasalamet dhâri panyakèt sè anyama ummis sibyan. Terros sè nomer dua, kalimat Allah maso' kaadâ' bân kalimat Muhammad dâ' ka kopèngnga na'-kana'. Dan ghulâ ketika binè ghulâ nèka lahir, ana' ghulâ binè', bi' ghulâ èadânana, pas bi' bidan nèka èghibâ ka dâlem bi' ghulâ. Engkèn, Bu, èadânana ghâllu. Pas nyambit bidanna, "Engkèn, Tad, ghi' èrabâtna ghâllu, ghi' èpandi'na ghâllu, èkalambhi'na ghâllu, dhâggi' pan bersè la adâni." Bi' ghulâ èjâwâb, "Dinah makè ta' akalambhiyân ghâllu, jhâ' bânnè entara ka muslimadan," jâ' bi' ghulâ. Lah, karna ma'lè kalimat Allah maso' kaadâ', mon ghâlluwân sè kajeddhing, sè maso' kaadâ', cantèng, odol, sikat, andhok, sabun, juwa sè maso' kaadâ' ka kopèngnga. Dhâddhi, bi' ghulâ adâni ghâllu, ma'lè sè maso' kaadâ' kalimat Allah. Ghulâ madâpa' è man-ka'dimman, ngadâni ana' nèka lo' padâ bân adzan Jum'adhân rowa. Sakejjhâ', ta' osa pakajâ tako' kopèngnga burdhu. Dhâddhi bânnè apa? Allahu Akbar, Allah. Capo' tombu ghighina mon paghi' èlaguwaghi. Ngadâni na'-kana' jâ ta' osa alagu, ta' osa jâ-kajâ. Koto'è sanèka nè. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kèng mon lo' biyasa adzan, latihan tako' nyaladâr sampèyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ana'na mella' takbiran cè' pa'è ko'. Ghânèka proses nèka. Dhâri adzan sè kanan, pas ngallè dâ' ka kacèr, iqomah. Terros, maossaghi Al-Qadir tello kalè, ca'èpon ulama, pas èpakon maossaghi Kulhu tello kalè. Kèng pamarè, bânnè Kulhu. Kulhu. Yâ, enjâ' maca'aghi Kulhu tello kalè, pas èrès-dârès. Mon bâdâ na'-kana' lahir, adzan sè kanan, iqomah sè kacèr, Al-Qadir tello kalè, Kulhu tello kalè. Na'-kana' nèka bhâkal èjâgâ bi' Allah molaè dhâri lahir sampè' matè, ta' kèra nyeddhing dâ' kalakowan zina sama sakalè. Saè napa ta' saè? Bi-lebbi zaman mangkèn nèka, ya Allah, pergaulan bebas sudah di mana-mana. Ta' osa kota-kota besar mangkèn nèka. Dhisa-dhisa, pelosok-pelosok nèka mangkèn enga' sèng ta' haram lakè' binè'. Èngghi napa èngghi? Dulu cara pacaran nèka coma rat-soradhân, mangkèn sudah mulai video callan. Mulai video call nèka mangkèn sudah bebas. Èngghi napa èngghi? Lambâ' nèka amon temmon bâbânnya' orèng tako'. Mangkèn mon la video call nèka la, mowa atemmo padâ mowana mangkèn, Ka'. Makè sè lakè' bâdâ è Bhângkalan kotta, sè binè' bâdâ è Dhumajâ. Mowa atemmo mowa mangkèn. Iyâ, mon karo mowa sè paddhâng, mon lè'èrra èkatèla' sakalè. Iyâ, mon karo lè'èrra sè èkatèla'. Sapa sè acerrèng, jâ? Ajiyâ palakona berarti, jâ. Berbahaya mangkèn nèka. Mangkana anyo'on ka Allah mandhâr padâ amat salamet. Amin. Mangkana ana' nèka mon terro bhâghus, proses dhâri awal kodhu saè kabbhi, hadirin. Karna mangkèn zamanna ta' padâ bân zaman lambâ'. Mon lambâ' zaman sampèyan ta' karo kèng car-pacaran rat-soradhân lambâ'. Rat-soradhân, ma' lè' ro'om èmènnya'è Spalding rowa. Pas èbâghi essèna karo pantun, èngghi. Satu titik di belakang koma, situ yang cantik siapa yang punya? Lambâ', namon mangkèn dhâbuna kèyaè ghellâ' rowa, ubur-ubur ikan lele, mon lebur ghibâ molè. Mon lambâ' ta' karo nèka, lo' èbâghi dhibi' sorat nèka lambâ', bâdâ bu'-embu'enna ro. Bâdâ bu'-embu'en tokang bâghina ghi. Alhamdulillah, car-pacaran 2 taon, ta' dhâddhi bân sè binè' ghu ta' ngabin bu'-embu'enna jiyâ. Kan bânnya' bu'-embu'en sè èkennèng kabin. Aman lambâ', tapè mangkèn ampon ta' aman. Mangkana anyo'on ka Allah, na' poto-na' poto kaulâ ajunan mandhâr dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin. Dhâddhi na' poto-na' poto sè tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bân insyaallah, mon la rèng seppo binè' èng saè, mon la at-tarbiyah qablal wiladah, pendidikan sebelum dilahirkan nèka èjâgâ kalabân saè, insyaallah kalowar ana' nèka bhâkal bhâghus. Baru mon la kalowar, èsabâ' ka madrasah nèka nyamana at-tarbiyatu ba'dal wiladah, At-tarbiyatu ba'dal wiladah, pendidikan setelah anak dilahirkan nèka sakola'an. Kèng sè cè' nentowaghi nèka sè sebelum èlahirraghi nèka. Seorang ibu yang solihah, proses kehamilan yang dijaga, proses kelahiran yang sesuai dengan aturan syariat. Mon la saè kabbhi nèka, bâdâ tahnik, terus bâdâ akikoh, terus tasmiyah, nyamana èpasaè. Insyaallah, na' poto ghulâ bân ajunan ghâmpang dhâddhi na' poto solihin bân solihat, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Baru mon la lastarè qoblal wiladah, ngallè ka pendidikan ba'dal wiladah. Èsabâ' ka sakola'an. Kèng ta' langkong, ghulâ messenna. Èterrossaghi laghi. Ana' nèko mon terro saè, rèng towa kodhu kerja sama kalabân madrasah. Napa sè èkoca' kerja sama? Empèyan ta' osa nolongè ngajhâr ka' kanto. Sè èkoca' nolongè bânnè nolongè ngajhâr. Mon pas na'-kana' è kellas uso' 40, pas eppa'na bân embung maso' kabbhi dhâddhi tos 20 marè. Bânnè asakola ket-sekket è dâllu. Carana abhânto ko dâ' remma. È ka'ento èbâlâi bhâghus, dâpa' ka roma kodhu jâgâ bi' rèng towa. Sè bânnya' pendidikan gagal nèka ghârâ-ghârâ è sakola'an èbâlâi bhâghus, kèng dâpa' ka roma bi' rèng towana ètorot. È kanto èajhâri notobhi aurat, kèng ka roma kodhungnga èbukka' bi' rèng towana ta' èro-aro. È kanto èajhâri beccè', kèng dâpa' ka roma ca'-kanca'an ta' molè ghân dhu arè dhu malem bi' rèng towana ta' èsarè. È kanto èajhâri halal haram, kèng dâpa' ka roma ta' abhâjâng sobbhu ta' èjâgâi. Dân ghulâ madâpa' è man-ka'dimman. Makè èajhâri kètab ta' bu-ambu è sakola'an, kèng mon è roma bi' rèng towa ta' èjâgâ, pottrana sampèyan ta' kèra bhâghus. Apa-napa sabâb? È sakola'an nèka coma teori, praktekka bâdâ è compo'. Makè è kanto èajhâri saè, kèng mon è roma ta' èjâgâ bi' rèng towa, pagghun ta' kèra bhendher. Apa-napa sabâb? Ta' mungkin kèyaè ajâgâ pottrana sampèyan ka romana sampèyan. Kèng mon setiap rèng towa ajâgâ pottrana bâng-sèbâng, insyaallah pottrana sampèyan ta' kèra jhubâ'. Ghi' dâmma'a polè, è kanto èjâgâ kèyaè, è roma èjâgâ rèng towa. Sè bânnya' gagal nèka è kanto èajhâri bhâghus, kèng dâpa' ka roma makè PHP-an ètorot, ta' ngajhi ètorot, ta' abhâjâng ètorot. Ngalèlèng ca'-kanca'an, iyâ la torot jhâ' la na'-kana', ta' la biyasa ngalèlèng, ghu'-lagghu' pan la towa la ambu. Iyâ ambu mon la omor 93 rowa. Jelas? Jâgâ, hadirin, lebbi andi' ana' binè' mangkèn nèka. Ta' ghâmpang. Rajâ mangkèn nèka resikona. Na'-kana' binè' mangkana ghulâ madâpa'. Rèng towa nèka sè langkong aman mangkèn nèka. Mon andi' ana' binè', kamarra kan apèsa bân rèng towa. Berri' CCTV. Ma' lè onèng empèyan. Napa kol 9 malem ana'na èlang dâri kamarra, napa bâdâ? Napa ana'na nèka è kamarra mon malem, napa ngajhi, napa atangdâng? Napa live TikTok? Napa video call-an? Pasangè CCTV, dhâggi' kontrol dâri HP-na rèng towa, layarra bâ' è kamar empèyan para bapa' nèka. Mon ana'na ghi' bujâng, mon la alakè, pegghâ' kabella jiyâ. Mon ana'na alakè, pabi' CCTV. Jelas, jelas. Jelas. Mandhâr bi' Allah pottrana ajunan èpasalamet kabbhi. Mandhâr pottrana ajunan èpabhâjhrâ'â kabbhi. Amin. Mon la bi' rèng towa èjâgâ, insyaallah salamet. Mala salangkong saè, ana'na empèyan nèka ghâllu jhâ' ndhâr berri'in HP nga' rèya, apalagi kèng terro HP nga' nèka la pas HP-na eppa'na bâghi. Dhâddhi bisa ngontrol bapa' ro. Apa bahaya HP nèka nè mangkèn, Ka'? Èngghi napa èngghi? HP nèka nèka lho, anè. Jhâ' nèka nèka HP nèka. Ta' osa kaduwâ mangkèn, jhâ' kadhibi' maksiat. Jhâ' kèng mokka' Facebook, geser ka attas, pokang aghâlâjâr. Iyâ, mon teppa' ka engko' langsung ètotop labângnga kamar. Ajâ hahaha, Bu'. Nyangghu ta' bahaya HP nga' nèka nèka. Ta' mon lambâ' dâ' apa-apa. Mangkana anyo'on ka Allah, dhâr padâ met-salamet. Mon na'-kana' lambâ' jhâ' cang rèngkona, bhughâng mon rèngkona nèka lo' topa apa. Artèna, lambâ' makè apolong lakè' binè' rèko pa-apa, ta' èngghi, Bu'? Jân-ojânan nga' mangkèn, na'-kana' lambâ', jân-ojânan cak-kècak lakè' binè', sot-kalosotan, ngoy-langngoyan. Aman. Mon mangkèn jhâ' ngoy-langngoyan, nyellem ongghu. Apa ta' iyâ? Lambâ' mon dâ' nambhârâ' pas ajâgâ orètan, ajâgâ ajâm, jhâ' ghâbây ma'-roma'an na'-kana' lambâ' nèka. Kaju taccek pa-empa' ètabingè sampèr, è attas èata'è ompai bân dâun ghedhâng. Lakè' binè' neng è dâlem ajâgâ ajâm, cang rèngkona amaèn ma'-roma'an. Adâ' apa-apa. Mon mangkèn jhâ' ma'-roma'an, tako' andi'na ana'an. Adhu, bahaya mangkèn nèka mangkana. Anyo'on ka Allah, mandhâr na' poto kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin, Allahumma. Demikian sekilas info. Korang? Korang? Ngonjhâng dhibi'. Ghulâ ghi' pinda adâ' ka Nyonnèng, bân lakar sè ngonjhâng ka adâ' nèka Nyonnèng kanto sè budiyân. Dhâddhi ma'lè padâ tekka hajhât, ta' ènggi? Dhidhi' èdhâng, mandhâr bi' Allah padâ'â salamet. Dhâr padâ'â bhâjjhrâ. Pottrana ajunan dhâr dhâddhi na' poto solihin solihat. Ajunan sè hadir mandhâr salamet dhunnya akhèrat. Ajunan sè hadir mandhâr ghi' dâpa'a ziarah ka Mekkah Madinah. Mon bâdâ sè andi' mas'ala èangka' masalana. Mon bâdâ sè andi' panyakèt, èpabârâs panyakèddhâ. Mon bâdâ sè andi' otang, èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr, sè maotang mandhâr loppa'a. Sapa amin, jiyâ? Berarti lakar niyat ta' majâr. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.